bai sari salkam jorao jekono progoti bagwi kaisa koktwma kaham no hinwi mankha. One week ni swkango je chini hanok khoroknwi bo wngkha Chomoni ni hoite je romjakmani. Abo romjakmani bo kunu hamya samung khlai romjakmani ya, kunu tomung sitra kwrwi bo romjakmani ya. Abo just borokno nukha, borokno nugwi borokno safe and secure babe tongnani bagwi, jehetu borokno kebo siniya ba a jorao. Safe and secure babe tongnani bagwi se borokno a jagani locality rok women police o phone khaikha, hwnkha hwnkhe women police o yapharwi rwphaikha open shelter o. Borokno kunu thana o bo chobwi tongya, kunu satok pitok bo khlaiya, karon borok kunu hamya samung bai gwdaljakya, hamya tomung chamung bai bo gwdaljakya, hamya borok bai bo gwdaljakya. Hwnkhe abono ang tabuk joto nai tongnai chini Tripura hasteni joto Tiprasa tei bongni kami amchaini jati gosti khlainai borokno ang obono koina muchungo. Norok nokni uansukmungno swlaidi, norok je borok hamya wngwi thangkha, hamya samung tangwi tongkhana, ba hamya borok bai gwdalwi borok tini mwsai wngkhana rok hinwi je kok erlaimani, je kok erlaimani, eba bwkha bisingo je uansugwi tongmani, obono totally khibiwi rwdi. Tabuk phano borok kunu wngya. Actually, borokno chwng phiyogwi rohor manya wng tongmani karon hwnkhe borokni kwbangma procedure tongo. Chwngbo chini muchungtwi chwng borokno naharwi manya. Jehetu abo open shelter o bo tongwi rwjak kha ba, borokno kwbangma medical test rok khlaina nangkha, karon borok romwi rok da tong, na kunu uko da test rok khlainani bisingo jotono negative phaibaikha, karon borok kunu se wngmani kwrwi hwnkhe tamo le mangnai ba. Hwnkhe a bisingo no tini mangnai, ukhunamo mangnai hinwi obo hai khe tongmani no, cherai bo romwi tongmani bagwi borok rohorliya. Karon cherai rommani bisingo borokno phiyogwi rohorkha hwnkhe nogo thangwi jodi mungsa swk wngkha hwnkhe direct o open shelter ni wngnai. Aboni bagwi se borokno kisa o jagao relax khe tongwi rwmani. Hwnkhe je borokni hamya uansukmung tongwi tongkha eba hamya bwkha bisingo kok sungwi tongkha hwnkhe norokno ang yak romwi koio. Norok kebo obo hai hamya ta uansukdi, borokno mankha hwnkha hwnkhe bwskango aguknani, bwskango bachaui borok jate bongni yakung bai borok bachaui borok teibo lekha kwrwng wngwi borok kotor wngwi mannani, obo hai bongni bwkhao encourage rwphaidi, borokno phan wngwi bacha rwdi. Keboni kunu right kwrwi borokno tei kok sanani, karon jotonino buma bupha tongo. Jotono jani da bwsa bwtwino kaham khlainani no muchungo. A jorao buma bupha saimanyani bagwi kisa borok bo burinani muchungma bai omo hai rok wngwi thangkha na. Haini bagwi norok kebo borokno hamya ta uansukdi, hamya bo ta salai sidi. Hwnkha hwnkhe tabuk ang nijiswo tongnai logio tei ani logio ani mwnaisongbo tongnai. Chwng tabuk borokno boni para jora thangwi borokni nok rok nai, aboni borokno chwng totally kaham kwrwng khe yakarwi kai phainai. Yakarwi kai phaimani yagulo bo borokni khobor ang narwknai, borok bwswk jora tei pori tongkha, school da thang thangya, borok ki kok da khnai tong khnaya, o borok jephano ang narwknai. Narwgwi tongmani bisingo borokno ang future kaham khainani bagwi ang borokno bongni uklogo bini moi hisabe, bini bai hisabe ang borokni uklogo bachaui ang samung tangnai. Hwnkhe o dino je medical test khaimani abo totally negative no? Abo totally fake, abo totally negative. Hwnkhe bongni uklogo je o chwlarokni mung khujajakmani, hwnkhe bongni tabuk bongni patimung le tamo khe bong gotona? Tabuk o chwlarok borok simiya, o chwlarok mane bongni uklogo teibo tongkho, tabuk investigation choli tongo. Borok under custody o. Hwnkha hwnkhe borok tabuk investigation khaimani pore o chwng teibo khobor mankha, bongni logi o teibo tin char jona tongo. Chwng bo o chini Tiprasa borok bo chini Tiprasa no ha je chwlarok bo. Borokno bo chwng obono naio, borok jeta khlaimani abo borok regret wngthung. Borok tamo khlaikha, abono borok uansugwi nainani wngthung. Jate obo hai khe borok khlaikha, jate in future o bwskango borok tei ta khlaithung. Bongni bwkhao bo o uansukmung tongthung.